ada 1 punai, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 ekor guys. Empat 8. Mana kompak? Itu bang. Saya yang sebelah kanan aja. Yang mana? Yang belakangin, kamu yang itu tuh yang gemuk nih. Sabar. 48 bang. Sabar dia gerak. Aduh, di belakangnya lagi kita. Nadanya ini nak. Nah, saya bagian atas ya. Oh, yang paling atas ya? Ya. Yuk, saya nomor 2 di bawah ya. Sabar, Pep. Ini yang mana? Masih yang tadi. Yang kanan ya? 1, 2, 3. Kamu yang noncelo itu bang. Fokus nggak bang? Nggak, di sini aja kena pasti kamu. Yuk. Saya yang pucuk ya. Saya yang mana? Abang yang mana? Saya pucuk juga ya, kita dua ya. Kan belum tentu kena. Bukan itu dulu. Bentar. Yang ambil yang paling bawah. Ini ada ranting. Kamu berapa dot ini? 1 dot. Hah? 1 dot. Nggak, pertengahan aja. Tangan aja. Aduh. Aler. Mana Mbak A? Itu 2 tuh. Sabar ya. Itu kan berapa? 3. Berapa dot nih? 1 dot. Nanti dulu. Pokoknya saya hitung sampai 1, 2, 3 gitu ya. Jebret. Oke. 1, 2, 3. Ah, daunnya aja yang kena. Saya emaknya depan.